Iñimportanteterei porque ore indígena ko ore sa'i la ore recurso guasúi ha hasy la rosẽnte hag̃ua mesa ha upéva iñimportanteterei la sy ha tuakuéra porque ou icomunidaitépe ojapo chupe la documentación que hoy en día la documento iñimportanteterei la para familia indígena péva iñimportanteterei ko'ã cosa. La documentación ko a la mitad omacha hína ha la mitad katu nahániri porque roreko la alguno karai la ijedáma nosẽiva chupe la icedularã ha umíva ko ijetu'u'ína. Ha ko'ág̃a la a veces ou la ojapo arã la documentación ohómante Paraguaýpe he'íva la ore oremboriahu la oho hag̃ua la Paraguaýpe he'i. La oraha hag̃ua ore abuelo jeýna. Che. Ha mitãkuérape ijeprovecho hag̃ua. Mitãkuérape ideprovecho hag̃ua. Ha upéi mba'e ejapokave ae? Ha upévante ajapoka. Ha oiko oĩnte árupi? Nahániri atu ko'ág̃ante. Iporãpa térã nahániri? Iporã. Rovy'ángo la og̃uahẽrõ, oréngo aretereíma roikotevẽ la célula, oĩ la mitã escuelero, oĩ la ohupytýma séptimo grado ne'ĩra icélula, ha avei karaikuéra oikotevẽ avei célula, alguno osẽ Senavista ha ndaikatúi upéicha rupi oñeanota. Ko'ág̃a jajapo documentación orévape, carnet indígena, cédula ha mitãme ajépa. Mitãme. Ha ndojejuiete avei? Sa'i avei, ha'ehaguéicha ánte ñañe'ẽma sa'i la oike ha la oúva katu ou apuroitépe, ou apuroitépe oescribi pya'e pya'e ojapura ha heta vece ou ojapo vaipa avei la tembiapo ndaha'éi ko ko'ág̃a oikoháicha jepe.